Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Khatkhati raikom saikhi atum pen Phre niphai throk arni Khatkhati Police Station keparlo pon angkang along ongdung a-drugs kenep dunlong. Karbi Anglong along sitame sorso atum aphan kachenek kacholangrem lapen apran karmutdet adai kedovek atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pusi sorso Karbi Lo Charli Asong atum pen Diphu along kachesong pon. Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei ingni ponsi Karbi Anglong rong asar amei atum aphan lamvoi kipi. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Khatkhati raikom saikhi atum keduk kachrok tok ajok pen ongdung rakhi mate drugs lapen ke drugs biha klembang atum aphan semi nep ponlonglo. Lapuson thakthaksi Phre niphai throksi arni sitame Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Longni adim along pen ongdung rakhi mate drugs kenep ponlong. Phre niphai throksi arni adap porphai nerkep apor malom Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Khatkhati State Bank along sitame raikom saikhi atum pen keton kelang asai kedeng bom apar ahut Arunachal Pradesh anat pen kevang bom ihum Maruti Suzuki Alto AS01 V7436 along raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai deng ponlo. Lapen raikom saikhi atum pen labangso Alto car along pen sitame rakhi mate drugs ongdung sitame nep ponlonglo. Lapen labangso drugs ador labang ke kuti isi an ador doji pusi raikom saikhi atum pen pachini pon. Labangso drugs pen kachenangchek atum Nong Irang, Taitam Riang lapen Biraj Mali bang athom sitame Arunachal Pradesh asor pusi pangthek pon. Son thakthaksi kedamtang Phre niphai throk arni sitame ajo porphai sirkep apor malom Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlo pon angkang along keton kelang asai kedeng bom apar ahut Dimapur anat pen kevang bom banghini atum aphan kehonthe kedo ajok pensi raikom saikhi atum pen la banghini along pen sitame kiri kekruk asai deng ponlo. Lapen raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai deng ponsi la banghini arideng along pen ongdung a-drugs mate rakhi long ponlo. Ni arideng pen drugs kelong pon ilin ra gram pharo pho an long ponlo. Labangso rakhi pen mate drugs pen kachenangchek atum Don Bahadur Kuwar lapen ke Gaminchon Langchoi, Gaminchon Langhoi banghini ta Manipur asor pusi pangthek pon. Rakhi ahormu pen kachenangchek bangpho atum aphan sitame raikom saikhi atum pen cheparideng ponsi sai aron teng pen klem ponsi karju peter tok asai sitame deng pon bomlo. Karbi Anglong along sitame sorso atum aphan kachenek pen kacholangrem lapen apran karmutdet alam ke sitame nangjumputlo. Lasi lahai alam kelong adai kedovek atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pu pensi sorso Karbi Lo Charli Asong mate WKSA atum pen Karbi Anglong Autonomous Council adon ri adun along Phre niphai throksi arni kachesong asai kedeng pon. Lasi nelitum abangke non women KSA ahin pen abangke akachesong abangke lasi nelitum pini pen cheng pon-iklo. Sorlo atum jate non ipran abang. Karbi Anglong along sorso atum kejok van avelang. Sorso atum arta kejumhek pen chenglok arta ke-ong kesarpi atum an aphan sitame kachenek kacholangrem lapen apran karmutdet alam ke arnivang sitame do. Bonsitame lahai alam kelong adai kedovek atum aphan pini arni anta sodak pen akangsai pi pon thekthelang. Lasi lahai alam kelong adai kedovek atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pusi sorso Karbi Lo Charli Asong atum pen kehang pon. Ladak Karbi Anglong along lapusonsi non malom soluk sodak atum mo lapuson nangjaplo. Lapusi nelitum emethang sitame chijinsolo sorlo atum. Lapusonsi ilitum nangkelangrop, sorlo atum aphan ilitum nangkelangrop mate pilo nangcholangrem mate nangko-oina lapuson dopik, lasi nelitum abangke sorlo ahin pen nongsi ilitum emethang charjap thipthe mate WKSA pen lapuson ilitum chesongdunde ba charjapdun thipthe pute ansose non ipran kevangjilang sitame nang ansose lapusi ilitum aphan nanglangrop bom pupo, laso kamatha kedo pen ajoksi nelitum pini ladak WKSA pen dharna kechengsi aphong lo ilitum dak non ilitum kangni pon. Kedamtang Borpung along sitame Rosmi Terangpi alangli sitame school amen pen alangli sitame apran damnanglo. Alangli heloving pen alangli abangke school charliji pu kemang pen alangli dak an Dolamara alangli school nangcharli vanglo. Sitame alangliphan sitame lapuson school kacharli amen pen alangliphan sitame tovar rebeng along cholangrepdetlo. Lapen lason nangthaksi non kedobom ningkan 13 Phuloni along Ronghang hem Joysing Teron. Alangli hem sitame alangli inut osopi dodunlo, Sika Teronpi. Alangli sitame ningkan 13 vet alangli lapusonsi alang akai kechi akemang ke dolo, ne mo theding lote, ne te inut arlosopi akethek manpo, ba neli sitame inut doctor engineer manje mane, ba ne te inut women, inut arloso arlo leader manje mane, paleng alangli akemang pen sang te lo charli amen pen Ronghang hem sitame dodunlo sitame labangso oso aphan cholang repdetsi aso sitame padokok lapuson. Laso det ta kalilang, ako dothulang, Hukuri Tissopi sitame dak Diphu amatlo. Alangli sitame kopine kechokche dokoklo tahailo mane sitame alangphan lapuson apran ma armut medet nangji apotlo. Athe labangso osopi ta so-arlo. Di alangli sitame aphrang kopine hem chobaji kangtung do tahai, ba alang sitame osomar chopathe chopading sa kemang do tahai sitame lapusonsi kopine akechokche pen ajoine pusi Hukuri aphan sitame apran armutdet sitame non labangso Hukuri aphan apran armutdet pen sitame alanglitum ahokpet akangsai longledet asonsi netum thekdamlong. Athe ahokpet akangsai kelong-i abangke non sitame komane atum abangke lapusonsi jui phai phui pusonsi netum arjulong women KSA ahin pen. Lasi ladetdelang ako non dothulang. Rina Rongpipi alangli sitame lake kopisi alangli kechokche ma, alangli inut sarpi buri amonit, alangli rit pen kevang. Sitame alangliphan si lapusonsi tovar rebeng along cholang remdet, lasi last sitame netum ning dukpik. Lahai alam netum arjulongsi netum women KSA atum abangke dode sangse mane ining kosonlo arong redetlo, netum hem kedo joi aphan netum ining samsedetlo. Ahoklo netum la women KSA atum ta hem do, isomar do, ipinan do. Sitame nelitum ta netum rat aphan kangsa, rat aphan kachesongdunji aphan netum ning hanglo si netum nangbarlo. Laso nangthaksi ako non sita Inut a-Karbipi abang owai chejorsi kebi kecheso dum pen reng angjang pen mehingno asai kecheklem ahut sitame mohor cheneponlo. Lapen labangso mohor kechenepon sitame social media along sitame non abangke nangchethangkluplo. Laso ajok pen netum so-arloso atum ke ketherak ingphun sitame chingthurdun athai avedetlo. Lasi lapuson Karbi arat aphan nepatherak abangpi abangphu atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji. Lasi lapuson mek langno kachoklem mate ot langno kachoklem abangpi aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pu pen ajok pensi so-arloso Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame Diphu Police Station along sitame lamhoi pidam-etlo. Lapen prapjin pen Dokmoka Police Station along sitame lamhoi pidampo puta alanglitum pen pachinipon. Sitame ka-viral labangso Dokmoka along pi alangli Bihari pen lapusonsi non viral lo. Facebook along sitame jui phunlo. Lasi labangso osopi aphan sitame netum abangke intheklok pen netum therakpiklo, nelitum ke WKSA atum mate therakpiklo lapen ning dukpiklo. Lasi non labangso a-osopi aphan sitame netum non kenepji ba keriji aphan si netum chesiklo lapen atumi sitame netum alangliphan labangso ke viral aphuthak netum case Diphu sitame FIR pidamlo. Ladetlo pulang tangte ako netum Dokmoka thana sitame labangso lo palepo. Lasi labangso keche aso aphan ke netum ke ritarli vekji lapen nepni tik neli sitame dode sangse pusi netum mathaponlo. Lang nelitum non kachiningri kangtung amang ke non kedobom la political leader atum, alanglitum sitame non kajat le pune sitame labangso Karbi Anglong ke alanglitum ruling bom. Lapusi nelitum ke alanglitum aphan sitame jong nangkoklo ba chiningri nangkoklo. Non jitu la Karbi Anglong along keso luk keso dak along nanglitum sitame nanglangdun tha, mate so-arlo aphan aman nangpi tha. Athe so-arlo pen ajoine si itum Karbi Anglong sano la-an laso district pu chipudun pen itum arleng the sitame manlonglo. Ba itum politician sitame itum mandun longlo, lapusi non kedo prong a politician a leader atum do-an sitame nanglitum labangso Karbi Anglong non soluk sodak lahai atum mon langno abangke nanglitum sitame kepangsamji aphan, law and order atum aphan nelitum kachesong sitame nelitum ta ingtonte sita nanglitum aphan ta chiningrilo, nanglitum sitame la so-arlo aphan abangke lahai akesung pen pejokdun tha. Keduk det atum pen sitame amethang osomar atum aphan ke lo pacharli pen monit pamandunji lapen thekre set amonit pamandunji pusi plang muchot, the muchot lapen thekre muchot ahem ta chobidunlo. Bonsitame lapuson kachobidun osomar atum aphan ke thek muchot re muchot atum pen kachobipon atum pensi kacholangrem lapen kachenek kahelo alam pi pen nangklanglo. Lasi lahai thek muchot re muchot atum pen sitame kanghon kangjinso pen lahai klimsomar atum aphan lapuson mek langno lapen kachenek nedet, kachenek ponpedetji aphan sitame alangli ahin atum pen puthot chiningri ponthu. Ok ano tame keduk det atum si ke-ong la, amatsi lahai atum hala api api atum mathalo, netum keduk det, netum keboi det apot, netum ke latum nesomar aphan kethe keding kepamanji aphan netum jakong ave pusi alanglitum ke ahokpet aning klarsap pen kamathasi keplang atum alongsi alangtum osomar atum chobidunlo. Alo pute komatsi adai kedolo, komatsi kedai kedolo pute lake keplang kephi atum aphan ta neli jongdam ingtung. Alanglitum si inut thekser, reset, keplang kephi atum pulote keduk kelak osomar aphan ingjinso tha. Keduk keboi api apo atum aphan ingjinso tha, lahelo. Karbi Anglong along sitame arloso atum okvai kachejor aphai nangbat bom tanglo. Lasi lahai okvai kachejor nimarli atum sitame prapjin pen ington pon nangpo. Athe lahai okvai kachejor aphan ke isi ok apran aphan sitame isi thedung kan ahok doji. Athe okvai chepachor pen prekjam amonit atum pen jongsi okvai chepalar lapen okvai chepachorlo putangte labang ke isi phere meme ok apran aphan thedung na ahok dokokpo. Lasi lahai arloso atum anta kematha chikirla ponsi puthot mesen asai keklem pon thuji aphan sitame arloso Karbi Lo Charli Asong atum pen choningri pon thu. Jongdam di, lapuson ok kevai kachejor puno. Konane ke Nagaland puji, konane ke ha Mumbai puji, sonsi jongdam. Sitame non itum abang ke dak Karbi Anglong alongsi lapuson ok kevai kachejor atomon abang ke akele jumpik lapen dopiklo. Ahok lo alanglitum ke keduk kesung le alanglitum ke kopilo ok kevai kachejor kali. Lake alanglitum methang aning kehang basi lason ok kevai kachejor. Lasi neli non alanglitum masi neli message pidam ingtung. Athe alanglitum ta Karbipi. Di, Karbipi apotsi nanglitum sitame non kedo prong neli lala pamen jongje, lapen neli non iphrang kevangji lang sitame alanglitum aphan neli pungtungte, sita nanglitum isi kachoningri kangtung ma ke lahelo. Ok kevai kachejor atum abang nanglitum sitame ingtonnoi. Athe ok kevai kachejor pen ke nanglitum akai ke nangtum kopilo reng-i-e, mo kopine bemar dokok pute lasi nanglitum ningkan 100 kedoji adim sitame, ningkan 50 kedo longji adim sitame nanglitum ningkan dok longkom hekpo. Lasi la ok kevai kachejor atum aphan neli si message kipi kangtung abang ke nanglitum ta mesen mesen akam choklem moi. Iphrang dopik lang mesen mesen akam nanglitum. Phre niphai 7 arni Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke kedamtang Phre niphai 6 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen pherangke amei ingni pon. Lapen labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke inut banghini Karbipi atum okvai kachejor pensi social media along sitame chethang phluplo. Lasi lahai okvai kachejor social media along kachethang phlup atum aphan sitame raikom saiki atum aphan ke hodai dam longle. Rong asar atum aphansi pek ponsi, rong asar atum aphan hodai ponsi, rong asar atum pensi sodak pen ingsai ponpo pusi alanglitum pen jong ponlo. Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen abang ke pulo je madule nepdun ingnangdun pusita kabisar mali ke rong asar pina apot. Madu so-arlo asong punon, ajat punon, ladak ke mo bisar kindar along ke nelitum aphan nanghodai vek nangji pusi nelitum pudunlo. La police aphan ke pilongle pu alanglitum abang ke. Bonsitame non abang ke lahai okvai kachejor so-arloso atum tame rat angno sitame arjin paklang daklo. Lapen lahai so-arloso atum abang kedodun arong along pen sitame arong asar kedoveklo. Tangte lahai arong asar atum non amohor pangthekthek, amohor pangthekdet aphi sita kopi pusi kenep kangnang pon thekthedet lapen kebisar pon thekthedetlo pusi APHLC Dhansiri lamjai sarpo Bikram Rongphar pen ningje pon. Dei, mane CM Doctor Tuliram Ronghang aphan lahai alam ke pulongle, development alamsi ningje chot nangji, lapen ke development alamsi puchot nangji, halahai bisar kindar kadokave ke lake rong asar atumsi kabisar bindarji, lapen ke Karbi Recho atum pusi alangtum dak pangdak ponlo. Lasi laso aputhak nelitum karju kangtung, la mate alangtum aphan lamvoi abang ke lahenlo, je ahok lo tema rong asar, rup asar atum dolo, rong asar amei dolo, lapen ke ason ason dolo dak rong, kosonlo hom, Karbi Recho dolo, Bepinpo dolo. Ahok lo tema kangsai nangji ke alanglitum si pulo he to. Alanglitum sai nangpo. Sitame hala kachiplang vek arloso amahang thekdak lapen ke arje bolon ta chini pame ke halaso arong along gaonbura avedetlo ma laho pusi arju nangkokpo. Athe halabangso arong along rong asar avedet ma? Rong asar jongsi dolo pute, rong asar atum jongsi bisari putangte halaso arong ke alangtum chechini. Kopi apot pini arnisi ingsamrilo. Alanglitum laso jongsi alanglitum jongsi kangsai atumlo lapen ke bisar kindar atumlo putangte halaso arloso aphan nep nangsi pini arnisi ke rong asar amei pensi kangsai theklong asonte pusi nelitum ke choningri ponthulo. Lapen lo tangte nelitum ke nangpudunji akam si ave. Nelitum ke nangchodinji akam si ave. Athe pi apotlo nelitum along ta rong asar dolo, nangtum ta rong asar lo, nangtum ta rong asar amei lo. Son thakthaksi nangtum si amei dolo, nangtum si apeng dolo, nangtum si man hotman ke nangtum alongsi dolo. Nangtum si bisar kindar ke ajakong nangtum si dolo. Nangtum jongsi laso akam klem putangte pini arnisi nelitum nangpudunji aphan nelitum a-order avedetji apotlo. Nep-et nangpudun ke la-anarji keding. Sita non make party hoi pen, etu APHLC atum hangjo hanghai si alangtum ke non make nangchonplot, ba non make media athengno chiklang. Kosonsi nelitum ke thekponlong mate nelitum ke pu nangkokpo. Athe pi apotlo Karbi Anglong ke amalik, Karbi Anglong amalik pulo tangte nonke Doctor Tuliram Ronghang dei, CEM Tuliram Ronghang si alangli ke Karbi Anglong along ke CEM cholo. CEM cholo pu tangte isi a-council along ke aklengsi lo lahelo. Tangte me heno sitame kopi pulo alangtum kangsaidunji aron ave lapen ajakong avedetlo ma laho. Council atum ta arjudam memelo. Athe council ke CEM si akethelo. CEM pen law and order athu tame CEM si dolo, lapen akaprek kaprek department development tame CEM si dolo, ajat along tame CEM, EM atum si dak dolo. Athe labang seta pini arni si nanglitum amethang akam cheklemkledet pen ajok rat atum kedono dak kachelang pen chetharak meme, kachelang pen chinso meme dei, Karbi amorjot kejor, Karbi amorjot kedam ajoine si nelitum ta chekhang si laso alam abangke pangdak nangkoklo rat aphan. Lake nelitum aling kachi-an aphan kali, lapen nelitum lake nanglitum aphan nangpinrem pu aphan kali, nangtum aphan nangputhot pu aphan kali, nangtum aphan nangpusit pu aphan kali. Ahokpet alam si nelitum abang nangpu. Nanglitum ke ahoklo tema nangtum aphan man pen ke nangtum aphan nangpinangpo. Lasi laso man apapo, lapen nanglitum si kangsai longpo, lapen nanglitum si ajakong longpo pulo. Seta pini arni si ke nanglitum methang si labangso aman, labangso apeng, labangso along ke nanglitum si kachepavedet ason si nelitum theklonglo. Lake tum ladak Dhansiri APHLC aro pen pini labangso media thenglo lapen nanglitum apor ateng pen nelitum nangchopha ateng pen nangchetongdun apot Karbi Longri Abirta lapen KAT News lapen BB News nanglitum aphan kadokave aphan ta choro parpiklo. Lapen ke lahai a-news nangkelangdun akorte ingjir sarpi sarpo kebi kethe aklimang phar kadokave aphan ta choro lapen kardom pajirlo, kardom. A-media thengno cheklang abang lahelo. Je news along ketheklong Karbi Anglong Rong Asar Amei atum dei, la alangtum press meet vanglo je non malom la ok kevai kachiyor bote lahai a-video langno viral aphuthak dei, mane CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lahai alam ke pulongle, development alam si ningje chot nangji, lapen ke development alam si puchot nangji, halahai bisar kindar kadokave ke lake rong asar atum si kabisar bindarji lapen ke Karbi Recho atum pusi alangtum dak pangdak ponlo. Lasi laso aphuthak nelitum karju kangtung mate alangtum aphan lamvoi abang ke lahenlo, je ahok lo tema rong asar robasar atum dolo, rong asar amei dolo, lapen ke ason ason dolo dak rong, kosonlo ho, Karbi Recho dolo, Bepinpo dolo. Ahok lo tema kangsai nangji ke alanglitum si pulo he to. Alanglitum sai nangpo. Sitame hala kachiplang vek arloso amahang thekdak lapen ke arje bolon ta chini pame ke halaso arong along gaonbura avedetlo ma laho pusi arju nangkokpo. Athe halabangso arong along rong asar avedet ma? Rong asar jongsi dolo pute rong asar atum jongsi bisari putangte halaso arong ke alangtum chechini. Kopi apot pini arni si ingsamrilo. Alanglitum laso jongsi alanglitum jongsi kangsai atumlo lapen ke bisar kindar atumlo putangte halaso arloso aphan nep nangsi pini arni si ke rong asar amei pensi kangsai theklong asonte pusi nelitum ke choningri ponthulo. Lapen ako dothulang, alanglitum rong asar amei chesengdet pen ningkan ko-anlo keklemtang, lata nelitum karjulo. La klemdet pen pini arni si alanglitum kangsai mate kenepdun mate lapuson aron angno aphan kenepdun ke nelitum non putok la theklongle pinlang. Athe lahai ke pulo tangte rong pensi nangmanlo, rong pensi kevanglo. Karbi akhei an putangte rong pensi arong dolo, anuttin abangphutin ta arong dolo, halaso arong pensi angkurlo. Tangte angkur aphi along hadak si do. Pulo tangte angkur aphi along atum aphan kahelang nangji ma, kethum nangji ma, kepa ho-or pi nangji ma puke rong asar atum pulo tangte alanglitum laso apot abang ke alanglitum nepdun asonte. Ba nep-et nang pulo anke energy keding. Sita non abang ke party hoi pen, etu APHLC atum hangjo hanghai si alanglitum abang ke non abang ke nangchonplot. Ba non abang ke media athengno cheklang. Kosonsi nelitum ke thekponlong mate nelitum ke pu nangkokpo. Athe pi pulo Karbi Anglong ke amalik. Karbi Anglong amalik pulo tangte non ke Doctor Tuliram Ronghang dei. CEM Tuliram Ronghang si alangli ke Karbi Anglong along ke CEM cholo. CEM cholo putangte isi a-council along ke aklengsi lo lahelo. Tangte me heno sitame kopi apotlo alangtum kangsaidunji aron ave lapen ajakong avedetlo ma laho. Council atum ta arjudam memelo. Athe council ke CEM si akethelo. CEM pen law and order athu tame CEM si dolo, lapen akaprek kaprek department development tame CEM si dolo, ajat along tame CEM, EM atum si dak dolo. Athe labangso paklemji aphan mate labangso pachari aphan itum election pathulo mate. Election pathulo, rat atum mesenlo pusi alangtum aphan pehailo mate. Pehaidet pen nonke alangtum aphan pudun longle pulo tangte lake komat aphansi pulang pusi nelitum ke karjulo. Nangtum media hoi athengno pen tame nelitum karjulo, rong asar amei aphan. Athe latum aphan jongsi pulongle, sorkari gaonbura mate la rong asar amei atum jongsi laso kangsai pu tangte nangtum kangsai ta theklongbomlo, nanglitum kipu ta nangtheklongbomlo asonte nelitum ta CEM aphan ke pudamdedetji apotlo. Rong asar amei atum aphansi pi apotsi nangtum saisedetlo ba nangtum sainoi pusi nangtum aphan nangchoningri apotlo. Seta pini arni sita rong asar amei atum kangsai theklongledet apotsi nelitum abang ke pu nangkoklo. Lapen isi abang Women Justice Forum atum ta nangchesenglo, alanglitum ta nepbomlo, nepsi ingsaibomlo, aron ateng pen ingsaisi law and order aphan ta pibomlo. Lasi halason chokche pu tangte halabangso Women Justice Forum atum aphan ta nanglitum non laso alamthe pen kipudam ateng pute chokchedetlo pusi nanglitum halatum aphan ta jongdam nangnaklo. Lasi halaso kejongdam long pu tangte nanglitum la keseng ahutsi nanglitum paseng longledet nangji apotlo. Women Justice Forum atum aphan ta, rong asar amei atumsi kangsaiji pulo tangte halatum aphan ta pasengsedet nangji apotlo. Halatum ta so-arlo aphan alanglitum action pachean longledetji aphan ke nangtumsi action ni pu tangte lake nanglitumsi halaso ta paseng longledet nangji apotlo. Lapen isi do thelang non ako women, ako non make women KSA, di WKSA pu nangklanglo. Alanglitum ta pulo, nelitum ke so-arlo a-safety aphansi nelitum ke labangso WKSA ke amahang nangchepatheklo pusi alanglitum chepulo. Tangte labangso kacheseng ahut pi apotsi rong asar amei atum ta dodun pilbo. Nangtum seng nangnelo, nelitum rong asar atum dolo. Rong asar atumsi bisar kendar lapen chenglok kadokave sitame nelitumsi klem-etpo pulo tangte nangtum kopi apotsi hala dak ateng samdunrilo. Non tame jo, rong asar amei klangdet pen aphi tame WKSA ta non aphi nangklanglo. Haba Women Justice Forum ta non aphi nangklanglo. Alangtum bisarlo, alangtum neplo. Non aphi abang ke ako alanglitumsi, nelitumsi ahokpet kabisari bate, nelitum rong asar amei aphan nangparjujedet pu alanglitum abang ke non abang ke ako kachodin uthu. Labang ke konat pen nasi alangtum kelang nasi chodinlo. Ajat alam akam sitame rong pensi vanglo. Rong pen vang tangte rong asar atumsi nep aphrang nangpo. Rong asar amei atumsi nep aphrangsi bisar nangpo. Lalo tangte anu kaprek atum aphan chepatedun jokloji, lapen anu kaprek atum aphan chepudun jokloji, lapen chodindunji akam ta avedet pu nanglitumsi. Kadokave ta development akam, development akam ke lake ahoklo tema pusi klem nangpo. Sitame dak nanglitum ako ethe do thelang ale kacho-en aphan pusi kipu. Lake ale kacho-en pu tangte komatlo non ke rat atum thekdaklo. Je non make political party atum thurpaklo, ban social organization atum thurpaklo ke lahai aron langno mate lahai kachoklem atum aphan ke ingsai nangji pu thurpak aphi abang ke nangtum ta nangthurlo. Nangtum ta pulo, o nangtum ale cho-en aphan pu. Nelitum ale cho-en aphan pu, konatlo ale cho-en ke. Ahokpet pu tangte nangtum ingsailo tangte nelitum ke nangpudunji akam si ave. Nelitum ke nangchodindunji akam si ave. Athe pi apotlo, nelitum along ta rong asar dolo, nangtum ta rong asarlo, nangtum ta rong asar ameilo. Lason thakthaksi nangtumsi amei dolo, nangtumsi apeng dolo, nangtumsi man hotman ke nangtum alongsi dolo. Nangtumsi bisar kendar ke ajakong nangtumsi dolo. Nangtum jongsi laso akam klem pu tangte pini arnisi nelitum nangpudunji aphan nelitum a-order avedetji apotlo. Seta pini arnisi nanglitum amethang akam cheklemkledet pen ajok rat atum kedono dak kachelang pen chetherak meme, kachelang pen chinso meme. Di Karbi amorjot kejor, Karbi amorjot kedam ajoinesi nelitum ta chekhang isi laso alam abang ke pangdak nangkoklo rat aphan. Lake nelitum ale kacho-en aphan kali, lapen nelitum lake nanglitum aphan nangpinrem pu aphan kali, nangtum aphan nangputot pu aphan kali, nangtum aphan nangpusit pu aphan kali. Ahokpet alamsi nelitum abang nangpu. Nanglitum ke ahoklo tema nangtum aphan man peng ke nangtum aphan nangpi nangpo. Lasi laso man apeng pulo tangte, bang areng lok pen pulo. Di, gift, kosonlo, nangli jongsi man pilo tangte nangli ta man longpo pu areng kelok atum pu di, do di. Lasi areng kelok atum labangso alamthe kipu ateng pulo tangte nanglitum ke laso man ke nanglitumsi kechepavir. Di, give respect and take respect pulo tangte lake kopilo. Nangli jongsi man pilo tangte nangli ta man longpo. Nangli laso man kachoridun aphan ke nanglitum ke chori nangle pulo. Nanglitum jongsi methang akam, methang asai, methang alongri jongsi nangtum ta ahokpet Karbi hian, Karbi akhei hian kachinghon kachinso do, lapen ke paklar, longri paklar, longri paklar aphan pulo tangte nangtum ta labangso along ke nangtum ta chupunu jokji apotlo. Nanglitum alongsi nanglerokpo, lapen nanglitumsi kangsai longpo, lapen nanglitumsi ajakong longpo apotlo. Seta pini arnisi ke nanglitum methangsi labangso aman, labangso apeng, labangso along ke nanglitumsi kachepavedet asonsi ilitum theklonglo. Lake. Lasi nelitum ning oi pen isi pen pudam tangte lake, ilitum kachipu seroi varata Karbi hian, Karbi hiansi chai unchot, Karbi hiansi chipu unchot, Karbi hiansi chethak thekchot, lapen ke Karbi hiansi chitor koret asonsi ilitum chetheklong. Kachoplang abang ke bang ha bang akhei penlo. Sitame bang akhei aphan chipu thekthesi, methang Karbi hian, methang khei hiansi chipu nangret, chipu torret asonsi chemandetlo. Lasi kechokche hemphu aphan, kechokche abangphu aphan, mate kechokche aphan jongsi kangsaiji pu tangte khei hian, Karbi hian chipupe ra prapjin pen kangsaisi paphrang nangji. Lapen prapjin pen kangsaisi kenangvekji. Lahelo nelitum nangchiningri abang ke. Lasi ilitum Karbi hian lapen khei isi, longri isi, dorapet, thakrapet, therapet, dingrapet, sarapet, lahai anke ilitum isivetlo. Ako isi lang langdam ang, nanglitum jongsi aron tangme kangsai pulo tangte ahokpetlo tema. CM amethang amat anu aphan kangchek, anu aphan ketheng kechok. Sonsi social media along ta chethang pluplo. Sitame alanglitum aphan kopi pusi pini arni sita de din dundedet ma. Alangliphan kopi pusi pini arni sita labangso bisar kendar ke avedet ma pusi nelitum APHLC Dhansiri aro pen ke la rong asar amei aphan ke nelitum karju kangtung lapen ke alanglitum aphan labangso alam pathini aphan ke nelitum labangso social media athengno pen bang nangkoklo. Lalo. Lasi ahoklo ilitum angbong ke chipu ra ta chokchelo, chisorsa ra ta chokchelo, nangtumsi chinilo bisar kendar lapen ke aron atang di sining lengthok ta imhang chiro, lang longle hawa ta ikeng kong chiro pu. Nangli jonghe le social media along vang sitame imethang masi chiro chotpo. Nangtum jonghe le sorsa tame imethang masi sorsa chotpo. Nangtum jonghe le ale che-en, ale che-en pudam tame nangli methang aphansi chiroklokpo. Jonghe le nangli ale che-en pu tame nangli methang aphansi chiroklokpo. Lasi nanglitum tumi ne pini ne labangso press meet kevang atum aphan, rong asar amei atum aphan nelitum kachiningri lapen nelitum alanglitum aphan lamvoi abang ke nelitum APHLC Dhansiri aro pen ke lasi pachini thekchotlo, kardom. Kaningje lason he. Sixth Schedule ke paphuk pusi alangtum pu. Sixth Schedule ke komatlo paphuk? Alangtum abang non ta chinine lang. Lasi lahai thang dromde, athon dromde alam abang ke ningje nangne. Non kedamtang ta la ticket kipi ra ke ante lake Sixth Schedule paphuk kali ma. Kopili pen ta Bihari aphan pidet. Anke ha Deopani ta Sorpon Telenga aphan pidet. Lahai ke Sixth Schedule paphuk kali ma. Non ko-an ne la orlangno atum choklem, Karbi arat aphan patherak. Laso inut bhani so-arlo atum choklem. Lasi lason mane imahang jure ten kam paklem long nangne pulote nangtum bisar non. Paklang non, documents paklang non, nangtum media athengno paklang non, konat nam nam nangtum bisar tang. Indut ta elong ta theklongle. Nangtum kara ahin nang bisar pu theklongle pinang. Te on mane paklang thek nangpo, akam abang ke mesen nangpo. Karbi Anglong ke peaceful van nangpo. Non so nangtum abang ke elong ta kangsai theklongle. Lapuson abang ke chokchelo. Lasi nangtum ingsai non. Keche aso aphan. Pu arbak tan abang chokchelo. Nangtum ingsai serang non, law and order ahin pinang ne pu alam ningjelo mati. Actually ke law and order pipe de jokje, minor aphansi rape angse lake. Lahai ke POCSO case alam do, 10 years jail. Lahai alam do. Lasi nangtum matha pame tu. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.